adapanga akasambala imfa yawo kuti ikhale ngati nyambo. Malawi Today. Patano zaka pafupifupi ziwiri chitisiyireni wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima. Panachitika kafukufuku woyamba ndi kampani imwe inapanga ndege yomwe inagwa ku Chikangawa. Kunabweranso commission of inquiry yomwe inu mudasankhidwa kuti mukhalemo. Kenako mudakatuluka. Mudatuluka mudayamba kumatsutsana ndi ripoti lomwe lidatuluka nthawi imeneyo. Anthu ndankafunsa kunena kuti kodi mese mwayi mudali nawo zomwe mukulankhulazi pano bwanji simakalankhula ku commission of inquiry imeneyo pamene adakusankhani. Komanso posachedwa pompa taona pamene asankha komiti ina yotifufuzenso ya nyumba ya malamulo mabwera kunena kuti choyambirira kufufuza anthu amenewa ayambire kufufuza momwe adamwalirira malemu Lafu Kasambala. Ndifuna kuntauza nyani imfa ya Chilima ndi Lafu Kasambala ikuphatikizana bwanji? Ndithokoza kwambiri kuti mwandikumbukira tibwere pano kuti tilongosolere zinthu zina. Imene ndi democracy ndipo ndikuthokozeni mibawa mumagwira ntchito yanu mosakondera mabasa Malawi platform. Democracy imafunika kuti nzika zizikhala ndi gawo pa zochitika. Kubwerera ku nkhani ya ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June 2024 ku Chikangawa. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ndi nkhani imene inativula kutionesa pa mbalambanda kuti Amalawi kaganiziro kathu sakadafikepo chifukwa anthu akakhala pa mpando ngati mene ndakhalirawo koma osankhidwa ndi anthu amayiwala kunena kuti akuyenera kutumikira Amalawi. Now chimene tanenera kuti nkhani imene yayambire pa imfa ya Lafu Kasambala ndikunena kuti muziko muno mwakhala mukuchitika imfa zosiyanasiyana za anthu otchuka osiyanasiyana. Tikudziwa kuti Lafu Kasambala anali odziwika bwino. Tikudziwa kuti Lafu Kasambala anakhalapo attorney general nthawi ya DPP malemu Bingu wa Mutharika ana attorney general, komanso nthawi ya PP anakhalapo attorney general komanso nduna ya zachilungamo. Choncho maliro awo ndithu ameneka kuti ayikidwe m'manda ndithu monesesa kuti munthu uyu adatumikira dziko la Malawi. Koma imfa yawo idasiya mafunso ambiri kwa basi. Kudatuluka karipoti kena kosekesa kwambiri kuchokera ku polisi kapenanso kumvetsa chisoni sani kosekesa. Osekesa polingalira kuti imfa ya munthu amene tikambayo yomvetsa chisoni mukayang'anisisa uve umene ali mu ripoti imeneyo. Adanena kuti adakapeza kulumu chiseko chosegula pang'ono iwo thupirawo adalipeza pansi osati pa bedi, koma mulumumo kapena muchipindamo munali mankhwala osiyanasiyana komanso munali mowa osiyanasiyana. Nde anthu tipembedza kunena kuti loya uziwika bwino ngati ameneyo mkulu amene akhalapo nduna aneneka polisi aja atenge step number 2 kuti kodi ngati kunapezeka ma drug osiyanasiyana, ngati munapezeka mimowa yosiyanasiyana chachizukire munthu sanali yekha anali ni ndani. Ndi anthu amene anena kumaliza anthu akwadziwa panali mapasa awiri ndi nsikana mmodzi. Ndifukwa chani apolisi sanachite chidwi kunena kuti awayitana anthu amene acha. Kenaka tinangomva kuti maliro akunyamulidwa pa ndege ya asilikali. Mdziko muno machitika maliro ambiri. Ndifukwa chani ndege imene simatuluka. Kenaka tikuti mama wake tikumva kuti vice president amene anali atatumidwa kuchokera ku dziko lina afika komanso atumidwa kunena kuti apite akayimirira msogolezi ku maliro amene. Kodi adakutumidwa? Adachita kutumidwa. Sanafuna okha? Anatuma. Mese balipo amada anafuna okha. Ndipo mbona kuti anatuma adatenga 5 million OPC kwa apasa kuti mukapepese kumeneko m'malo mwa achakwera kusungiza kuti adachita kutumidwa. Now tikudziwanso kunena kuti pana ubale pakati pa Chilima ndi marehemu Lafu Kasambala. Lero vice president wanyamuka motumidwa akupita kumene kuja ngozi kuchitika. Tineneka kubwerera pambuyo kuona kuti kodi mafunso amene sadayankhidwe apawa ifetu tikuona kuti adapanga akasambala imfa yawo kuti ikhale ngati nyambo. Famaziwa kuti tikang'ong'ontha Lafu Kasambala akagwa kumene ali Saulos akanyamuka azafuna kupita kumene mumalo kuti tapase compress kuti apange compress anayipanga program ija kuti Saulos akhale pa pressure azikanika kupanga ziganizo ndifake akuchokera kuletwa utali ndege yoyenda ndi usiku omwe akumutuma kuti pita uko president akuchoka apo kupita ku Bahamas. Ifake press statement inapanga ija
kupita kwa utanya milandu tidapempha utanya milandu kunena kuti achakwera kaitana kapita mnuji akapange proof kuti ulendo unalipoti upita kodi mukati nyambo mufuna kutonthoza kuti ndali nakati kuti mukati nyambo anadziwa anthu amapina panga zawo kunena kuti tikakong'ontha nafuka sambala kukong'ontha muchichewa chomveka bwino chomveka kwa ile chana namiwa ndimalize kaya anadziwa kuti tikakong'ontha nafuka sambala Saulos akapitako kumaliro kucha machota kuchokera ku ndege akuchokera kulendo wa utali zimene zichitike saziziona kuti pena pake sizikuyenda fa akanakhala kuti kupanda kuti mkulu amene machokera ku lendo wina wa utali ucha zinthu zina yakanadabwa kuti zimene zikuchitika apa zinthu zodabwisa so ifatana kuti komiti iyi imene akuifufuza olemekezeka akwisogolera olemekezeka awotanya milandu manda iyambire pa imfa ya Rafuka Sambala so asibedi ikupereka mafunso ambiri chimozimozi imene ikuperekera mafunso imfa ya Saulos Chilima kemwe simukhutira ndi ripoti limene lidatuluka koma mwayo mudali nawo ndi chani good adakupatsani mwayi good namiwa dzina lawo limo commission of inquiry chomwe simukhutira ndi ripoti ndi zomwe mungafuna kuti mupanja kena kumudzidza dzuzula anzanu mwina ndikonze maonera kuti sidapasidwe mwayi koma ife tinakakamiza kuti amalawi adziwe zoona fa ngozi imene chitika ija mdziko muno sidachitikepo ngati ngozi imene imayandikirako kufanana ndi chene chitika kumwanza kuda malira nduna zitatu ndi phungu mozi koma ngozi iyi tikukamba munthu kuti anali wachiwiri kwa msukulu wa dziko komanso anthu ena 8 kuphatikizapo asilikali ankhondo ndi apolisi komanso asilikali ankhondo zimatenga zaka zimatenga ndalama zambiri kuti titrene asilikali mmodzi wa polisi kuti titrene asilikali mmodzi wa nkhondo komanso tunali ndi vice president so icho kwina kuli konse kuziko lilonse ndege ikagwa that is a material for commission of inquiry and zimachitika pompo ndifake munaona ine aka ndegaja anabwera kuzapanga commission of inquiry nanji pakamwalira wachikulire ngati the whole sitting vice president ndibafuna kukumbusa Malawi kuti zimene zisanachitike mukumbukire kuti panali kuoneka kuti panali udani wachinunu a vice president adasidwa uko komanso mayankha mlandu nthawi imene ija tidangomva kuti mlandu uja uthesa atangothesa mlandu uja ayamba kwa akonda ayamba kwa atuma kenaka zinthu zimachitika komanso mmene anachitira Dr. Chakwera nduna zawo ndi boma lawo lonse kuphatikizapo mkulu wa nkhondo zimapereka mafunso ndichifukwa kuti anena kuti nkhani iyi ndithu timeneka kuti timve chuchuchu ndipo tithokoze kuti dziko la Malawi ndilabata ndi mtendere lakanakhala mayiko ena maliwu amene sakanayikidwa kufikira anthu atadziwa kuti chachitika ndi chani kunali kuzipakapaka mwachisanzo msugulu wa dziko nthawi imene Dr. Chakwera adatiuza kuti ndege inabwezedwa kunzuzu mpaka nali usandaneni kuti anauza ndani adatidikirisa mpaka na pafufupika maola angati kuti atiuze kuti kuli ngozi pamene chikhalicho president uyandikana naye adayimbira telefoni ngozi yenda ngochira umene kwauza Chakwera zonse mukaziyang'ana zimafunika anthu ife timanena kuti timayimirira Malawi andi bungwe lindira Malawi ndi Malawi akatituma kunena kuti yankhula ndimeneka kuyankhula ndiye titapanikiza mukumbukira kuti tidakonza zionesero timafuta yambire ku nchewu kuja pansipe pacha ndiye titakonza zionesero mmene unabwera utenga kuti musapange zionesero malo mwake takazikisa commission of inquiry ndiye ngati mungakonde mukhalemo ndiye ndanena kuti ife ndi amene tinkalima mafunso kunena kuti tikazikise commission of inquiry ndiye andisankha ndikane dziko so lidagawikana time imenechi anthu ena ankanena kuti ndalakwisa kuvomera koma ine ndinkaziwa kunena kuti ngati tipafuna chilungamo chifunika anthu apite mu committee munja ankaonesetu chilungamo chachitika ngati Amalawi anali mafunso ife tidanyamula mafunso a Malawi acho kukalowa nawo mu committee munja ndiye ndimafuna muziwe ichi kunena kuti lamulo lokhazikisa commission of inquiry limapereka mwayi ku committee icha kuti ipange zinthu zopoyera publicly kuitana mibawa ndi ma television ena tiyeni muzisatira komanso imapereka mwayi ku committee icha kusankha kuti azipanga zinthu zawo kuchipinda ndiye ntchito yanga yoyamba mu committee icho kunena kuti Amalawi mafunso amene ali nawo ayankhidwe kunena kuti misonzi tizilira inde koma tizizotapo chidatere nditalumbira nditapita mu committee muja nakapeza kuti amayendera collective decision ndimene amapangira ngati ku cabinet kunena kuti tilipo apa nduna 32 tifuna tiyambise msonkho pa mankhwala azidula ndiye nduna zina za nzeru 5 kunena kuti akuluakulu tiononga ziko nduna zina zozikonda kunena kuti chimene chichitike chionera kuti nduna zambiri zija zimanga mfundo awa ngakhale anakana sangachikane chiganizo chicha ndi chimozimozi zimene machitika mu commission of inquiry choyambirira ntchito yanga nawo zanthu kuti kunja kwa Malawi ali mafunso tili pano tikugwisa ntchito ndalama za Malawi ndege ndi kufufuza ndi Malawi amene afuna mayankho ndi Malawi ndiye tipange zinthu zipoyera phiri nakhala ngati kuti kaya mlandu wa treason
nayambana ndi gulu ngati nayambana ndi gulu munazona nayambana ndi gulu ifake mfano kunena pano pakuti anthu amene aja anali kale ndi mission kuyambana wake kota kwa sababu mimi jamani maprofesa mnalazibusa ndisivini ndikunena pano zokuti mpaka na amosinyo atawale Patrick Tawale anali mene mucho koma mfukali mene ndinayima ndekha so muganize kuti commission imene inali about kanthu kati 18 kati 21 nali munthu mmodzi yekha amene mane kuti zipange zinthu zipoyera nawo kuyambira nditangopanga chiganizo chonse ndi mayankhula chimapangidwa shut down unanimously ndiye ndinaziwa kuti izi siza Malawi. Now the noble thing to do was to come out kuyima kunena kuti anthu ajafuna zipanga chobisa akubisa chani. No wonder zimene anapanga mpaka napano kuti it was a sham of a report that was an attempt to cover up the truth. Mbona amene makhaleka kafufuku wa ndege kunali kuyenera zinthu zija ndi mmene tension inalili tipange zinthu moyera kwambiri zonse zimachitika poyera anakhala kuti anthu anadapanga kale maganizo awo anakona kabwera wina olankhula ndi maganizo amala kufuna mukona ngati dziko ndakamona ba ayi ingakhale pano pamwe manena ayo kuti kafufuku kuti pange poyera mukona kuti anthu ena akhala masuka ukapereka umboni wawo mu democracy china chijonse dasaka kuti zipanga poyera. Democracy imayima pa miyendo ingapo transparency and accountability. Chinthu chachikulu chonena kuti mphamvu zimachokera kwa anthu. Now a majority kayankhula and mene minority mangwenika mumve zimene akufuna majority. Ndandipaseni chisanzo cha chimene mukuona kuti ndi cha sensitive chimene mukuona kuti chitachulidwa lerolo chikhoza kukwisa anthu kuposera kuti tidata ya anthu 9 pakamosi. Chimene ndi chani chimene muchiganiza kuti tikamafufuza nkhani icha akanena ichichi dziko litekeseka kupatula kuti tidata ya the sitting vice president. Committee ya yomautsogozera awotanya milandu ikakhala kuti kafuku wa usida pange poyera kuita na television ife ama radio mugizana naye tusati akangoyamba aso kupanga chiganizo myazi kuti adana ndi Amalawi ndipo tili pano tinanena ndipo tibeteze pano olemekezeka awotanya milandu mwayamba poyera taona makayenda mnapita ku Zomba mwapita umene kunagwa ndegeje mwapita ku Nzuzu chimene akuyembekeza inquiry ikhale public kodi mafunso ake ngokweka achakwenda tabwera ni apa adakuuza ndi ndege ndafika ku Nzuzu ndani iwe Paul Valentino Phiri unali mkulu wa MDF tatiuze nkhalango imati yokwiti major nditi iwe Daudi Suleiman unali ku Makra ndifa chani makayimbira equivalent ya Makra ya ku Angola ndi ku Burundi kuti akuthandizeni kusaka ndege pamene panali tawa kodi mlonda wapatawo cha ali kuti kodi ndinkosa adanena kuti ngozi itachitika nayimbira Chikangawa police nayimbira Nzimba police nayimbira ku Nzuzu PMF inspector general police nthawi imene ali pano ali Richard Luhanga anali commissioner ku Mpoto kucha commissioner tabwera nikuno kuti mafuni auyo anabwera nthawi zanji ndifa chani munaganiza kuti musachitepo kanthu now ibere footage hapa maliro arafuka Sambala muone nduna za bomba zimene mapangira yes manje wana chonchi shika kupangisa kuti munthu amali bafoni mugazo kuti akuzira ndi ngozi ya ndege ndi anamiwa tili panopa ine mlibe phone ine ndibe phone mwandiona ndi phone ine ndi phone ya chifukwa chani pamaliro anamiwa pamaliro anthu amatokhala chete anthu masiku ano kutenga pa phone kodi chimene chifukwa chokuona kuti pangire connect ndi ngozi ya chitima kuti nduna zonse za boma zinali pa phone zifukwa zokwanira kwambiri china chimene chinafuna chonena kuti anthu aja adamva panali mpando umene pacha umene anawika kuti malemu South Schools chili makhalire adauchosa umene amochosapo analanda uthenga utani adayamba kuchoka pamene paja ndi Richard Luhanga panopa inspector general wa police nthawi imene ali commissioner wa Kumpoto adawuzidwa chani kuti achose mpando umene now mpange kuone kuti ndi mafunction angati aboma amene munaona minister kumatere minister angakhala in the public they are representing the face of government they are supposed to behave in a certain manner we call it decorum. So decorum ya ministerial position does not allow him akabwiri pa public pa asitere chonchi chilipo chimene makambirana akanakhala so kuti nkhani imene ijayo anthu achasama madziwa akanachoka pa maliro paja straight kupita kuchikangawo kumakasecha ndipo ndina anena ndibwereze pano akanakhala kuti ngozi imene inachitikira achakwera zimene zinachitika sawo sakanavala camouflage ndikupita makayenda yekha mnkhalango mucha kwasaka bwana ake chomwe anthu amafusa amanena kuti mumafunitsitsa kuti mu report imeneyi achakwera achimwendo atachulidwe osatata chulidwe aitanidwe ndi akanene kuti inu mwabwesa funso labwino kwaba inu Richard Chimwendo tali nani muti mmafuna kukwera ndegeja mwati ndegena sasa anakuza ndege zaza ndani nanga ndegeja mipando anayikonza nthawi yanji fa ndegeja imene inanyamula thupi la malemu Afrika Sambala munakwera 12
anthu mayina awo akudziwidwa. Now anthu aja amene amatakwera aja anali naye ndipo ndina kuti akwera inakuzaza nthawi yanji komanso capacity ya ndege chatu sanapanga imodzi yokha ya Donia adayipanga ya ndege zambirimbiri mipando imanyamula anthu capacity yeniyeni inali 19 koma ifo ndege general ya asilikali imati kunyamula asilikali 25 ndiye awa chali chimwe ndopanda awa anene kuti nakutada auza kuti ndege general za ndani. Maona? Now achakwera abwereso mwene ujako asayankhe mafunso okhweka kwambiri mukuti mudalamula kuti azipanga update every 4 hours. Every 4 hours mayembekeza kuti chitachitika chani mafuna mumve chani chifukwa mndege mjamali mafuta 2 hours komanso mukapita mukakayangana report ya anapanga akasiro FBI amanena kuti mafoni anthu aja adasigulidwa adalowedwa anasigula anayasa mafoniwo ndi ndani nanga 4 hours iyi machitika chani. Now 4 hours inayo kunachitika chani kenaka kuti azikatiuza zangozi ja mbanda kucha achakwera madikira chani kodi akayankha zimene zizi ndi awatu ndi mafunso amene commission of inquiry yomwe mudatuluka ija achakwera sadaitani mukawerenge report ichi second aitanaso awadanira kujengaza za sadaitani mukawerenge report ichi ame komanda sadaitani sindikukhulupirira kuti amuyitanaso mukangawerenga report ija muzativomeza ngoti amalawi simene tipachita president kawerenga report ichi report ija ndilopanda pache koma anthu aja anazipereka they lied to the nation. This is why I'm telling we advised the current ad hoc committee chair amene ali ona bota nyamilandu manda kuti anthu saja aitane they lied to Malawians ngani yeye amene ananama yomvesa chisoni kwambiri ona kuti adanena kuti matupi aja simunapezeke magazi simunapezeke mkozo komanso malovu. Now the question is ipeni pakana yambira ntchito ya commission kuda zikutere zinthu zinapita kuti what happened heads should have rolled starting from there kuma nango itenga nkuisiya ndiye kuna anendo so kuti apolisi ang'ono ma detective ali ndi information yofunikira imene anapanga docket ili ku area 30 koma atayitanisa kuyitanisa sadakapereke committee ine ipasa mphamvu ina ndi mphamvu equivalent to the high court njifwa chani sana kupisa ntchito mphamvu zimene Malawi anapasa kuti ayitanise ku sunset kucha akuti matupi ena aja atapita kumene kucha anafikira ena akaswera jambula zithunzi ena kufikira kumasoka asana uzidwe without being instructed inu mukuziwa kuti time manager dziko linanjenjemera ndanda amene kana kufika maliwa amene chankubwera mkuyamba kumasoka osauzidwa. So ndifanira kuti achakwera ndi zambiri zoti afutukuzere ku mtundu wa Malawi pankhani imene ndifanira tikufuna kuti akazabwera isakhale live aliyese azamve sizoti zamve kuchokera kwa munthu wina akifa zomvera kwa anthu ena ake timanamizidwa mukuyankhula kwanu muone kuti mumadziwa information yambiri achili manda anthu ena 9 adachita ngozi adaphedwa ayi ndifakiti funa commission of inquiry kazabwera tika achakwera akazabwera atichati chimwendo banda akazabwera Daud Suleiman uyu ndani Moses Kunkuyu akazatuuza pachatenda amuuza kuti kumene kuli black box akuziwa ndio lendo uno tisavutane naye sizofuna so matera akangoyinya mula black box atipase so akazati pasa black box akabwera kuli dinkosi komanso community ya kumene ipasidwe mwayi kuphatikiza gadi amene amagadira pamene pacha komanso staff yonse ya ku reply fa pili pamene zakhala panopa kuti ngozi chitike pa roundabout pa gali moto timva kuno mene timono timva phokoso simungati ndamize kuti ndege nakago mene chomaka chete just like that no mundege mjesu muli mafuta anthu akunena kuti mene distance ine limeka nakuti inali ngozi yabwino bwino ndege cheka nayaka taona musaiwale kuti nthawi machitika ngozi meneje kulete chitika ndi ngozi ina ku Iraq uko ndege ndera inazasowa so zochitika zikaza kumene ngamaziyangana pena ndi pena ndi zimene zinalili mziko muno zimafunika kuti makosa anatachula apa apite kumene ucha akayankhe komanso chinthu chofunikira chona kuti Madam Mary Chitema ndi amene amakhala wa vice president akapite kumene ucha akafotokoze komanso azinzawo amene ali very close kwa Chitema akafotokoze kuti mmasiku amene wawo kodi amati chani Malemu Saul Schools Chitema for example bambo mfumu amene anali pano pa Father Zulu muziwa Saul Schools Chitema was a soldier of God amapemphera kwambiri tikuziwa kuti anthu amenewa akabwera pamodzi akatipasa information imene itithandize kuona kuti apo sizinakhala bwino apo sizinakhala bwino koma kuti ndipereke maganizo anga ayi ndikukhala kuti mukunditchera ndale tidikire kaye commission of inquiry ikamalisa dziko muno tikamaona maubale a president ni vice president akhala osokonekera kwambiri kuchoka nthawi imene tinalandira multi-party democracy ndimina Dr. Bagiri Mulozi ndi Dr. Justin Malewezi anakhalabe for 9 years mina chaka chomalizira pomwe zinavuta koma kwambira pa Malemu Bingu kumabwera mpaka na kufika pa Malemu Chilima
omwe anthawi yawo ambiri anongokhala chete osamadziwa kuti kodi chikuchitika chani, koma mphekesero maveka kuti zinthu sizili bwino mkatimo. Pano pa nthawi ino president, vice president, the second vice president, inu mukuona kuti ubale umene ukuyenda bwanji dziko? Choyambirira ndathokoze Dr. Jane Asa kuti ayamba kuyankhula. Nkhani imene mavuta ndiona kuti pakamachitika zinthu zoyipa osamayankhula mumapangisa kuti anthu oyipa aja azioneka ngati anthu abwino. Chinthu chachiwiri nene kuti izi zimachitika chifukwa chokuti Amalawi tili ndi voto limodzi. Tikavota timasiya anthu azipanga zimene akufuna. Nawo tibwerere pambuyo, mukuziwa kuti chisankho chimakhala mu ndondomeko zosiyana-siyana kuphatikiza kuti amayikapo danga la masiku 60 pafupi 2 months kuti apange kampeni. Pa kampeni panja timakhanga tikupanga contract, pa Chingereza amati social contract. Unaona kuti kumibawa tikufuna munthu azikagwira ntchito yakuti. Ndiye amanena kuti munthu azikagwira ntchito munthu tikufuna maphunziro yake akhale awa azikalipidwa ndalama izi. Mumafuna kuti mugwirizane. Ndiye zimene zachitika mukayang'anisisa mdziko muno. Democracy tinayo papepala. Ifamu kayangana section 12 ya gawo section 12 ya constitution ya dziko lino imanena kuti mphamvu ndi zainu ndine amene timakavota, koma mphamvu zomatipasa tsiku limodzi. Akatipasa mphamvu zitikavota timasiya anthu ajazipanga aziti pleases. Sindikupita kuti Malawi Electoral Commission ingavomereze zina la munthu kuti apikisane nawo pa president zina limodzi lokha. Fa amanena kuti pakhale ndani running mate. Kusonyeza kuti tikamavota timasankha anthu ngati set. Ndino chifukwa kuti anthu achitavotera amasankha kunena kuti azipanga zawo zosusana ndi zimene tanena amatilakwira. Tibwerere pa nkhani ili pano. Ife Dr. Jane Asa sitimaziwa. Tinaziwa siku limene Professor Arthur Peter Mutharika anaonesa poyera andi ziko linazizimuka. Koma popeza kuti kunali zipani zosiyana ife tinangovomereza kuti awa Professor Arthur Peter Mutharika atiuza kunena kuti ulendo ayenda ndi awa. Ndife uso kunali mgwirizano tinamkaziwa kunena kuti olemekezeka Enoch Kanzingeni Chihana awauza kuti akhala second vice president fake sinadabwe. Ndiye ndikuuzeni kuti zimene zimachitika President Professor Arthur Peter Mutharika is a statesman. Ali ndi wanenerawo koma ndikupereka maganizo anga katinzika popeza aliyesa makhala ndi maganizo amene amatonera. Mkulu amene uja means well for this country and is a good person, a good citizen. Koma ali ndi anthu amene amasonkhezera. Now mudziwe apo kunena kuti kuyambana kuli konse kumene makhalapo pakati pa president ndi wachiwiri wake pala anthu amene amasonkhezera nchuli kuti apindule ndipo amapindula ati. Machisanzo tupase chisanzo hapapa. Chomveka bwino. Dr. Jane Asa anapasidwa ntchito ya Dodma amayenda amagwira ntchito. Anapasidwa ntchito ya reform. Ndi anthu ajata songozera ndikupanga kwa kanukana mwaona kuti ntchito yachosedwa yapasidwa kwa anthu ena. Ndiye muganize kuti anthu amene wangakondwe kuti pakhale mgwirizano pakati pa APM ndi wachiwiri wake. The answer is no. Now Amalawi sono tisegule maso kuti kodi zimenezi sizikususana zimene tinavotera. Chifukwa sitinavotera Dr. Jane Asa kuti azikokhala mu office. Sitinavotera Dr. Jane Asa kuti azikopanga za mulungu. You see, vuto ndona kuti inu ndine tikavotera sogolerwa timalolera anthu ena amene sanali pa ballot amene amasokoneza. Ndinene pano kuti ngati Professor Arthur Peter Mutharika legacy yake isokonekere, it's not of his own making, koma kula anthu amene amakhulupirira kwambiri amene ali anthu oyipa kwambiri kuphatikiza anthu ena kuti amadya nawo mbali imodzi amene safunira ziko labwino. So nkhani ngati iyi ifeyo tiyayang'anira kwa nthawi yayitali kwina kutipanga position yake ndiona kuti is either tibwerere tikavoteso chifukwa kuti zimene zinauzidwa ife si zimene zikuchitika. We cannot proceed mwanena bwino kuti kuyambira kwa Abakiri Muluzi. Ndiyeno vuto tisamaliyang'anirire kumapeto tidamva Abakiri Muluzi akwanena a Justin Malewezi kuti amamwa mapilisi siku ndi siku. Kenaka tinaona Bingu ndi Kasimu Chilumba house arrest. Kenaka tinazaona Bingu ndi Joyce Banda kuyambisa chipani chake. Joyce Banda adanenedwa meno ndi nduna bazomba apo kuti amayenda ngati baka. You see? Now, we are moving in circles. Also because chifukwa cha anthu aya because ifeyo amene timavota timaziyang'anirira zinthu. So nkhani iyi sikwene kuti siyang'anira. Izizi ndi taking Malawians for granted because sitingavotera anthu awiri ndiye munthu mmodzi azilandira funding ya ku office azingokhala pansi. Ndiye kubweranso anapanga ukachiganizo kuti atenge Enoch Kanzingeni Chihana ngati second vice president azingokhala. You know ma beneficiary, ma cabinet ministers. Kusonyeza kuti anthu amene ndi amene masonkhezera
ndani nakale kuti APM is a good man chifukwa chake anthu anakamvotera APM ngati mukuti APM ndi wabwino mtima paekha APM yo samadziwa kunena kuti kodi ine vice president wanga sindikukumana naye kapena tanchosena chino chifukwa chani amakhala kuti amanga I mean the katero amachita kukhala pansi they decide bwana aja tauze kuti apanga chakuti bwana aja maoneka ngokuti APM is helpless. You see chifukwa chakuti ifeyo sokumangombera manja zimenezo zindivuto wanji kudziko vuto wake lionekerato chifukwa chokuti mwaona tindi vice president tindi second vice president misonkho yathu ikuita kumene kuja koma akungokhala palibe chimene akupanga pali ntchito imene akugwira palibe ntchito imene akugwira now nkhani ja austerity ja sikugwiranso because mukutuma minister amenenso akatengeti ndalama pena pake akagwire ntchito UTC yake koma vuto ndina kuti anthu awawa amene amasokonezawo tapasa mpata nthawi yayitali nthawi yakwanano tiyambe naming and shaming kuti tu mkwitira apapa si kunali anthu amene amakapita kumene gogogo upange resign gogogo upange resign tikupemphanso Dr. Genius atiuzenso anthu amene achi komanso mwinanso kuujeni ku vice president kuti yankhulekonso kuti nthawi zinanso kumakhalanso anthu ena amathamanga kumene kuchi iye pangani chakuti mpando uwu ndi wa delegated mukakhalanso akakupasani mwayi mwakhala ngati ma running mate kena akakhala vice president muzide kanso fa kula anthu ena amathamanga kunaliso mtima pangani chakuti ndifake nthawi zambiri ma vice president akakhala pambano they wish president amwalire cholinga kuti akhale pamene panja ngati zimene zinachitikira za malembingu mzimu wake usimu mtendere Dr. Joyce Banda anakhala president fa kuti bingu wamwalira ndiye anthu ambiri so kuli katimu kenake kanthu kuona kuti kama kasokoneza nso wa vice president koma tifuna for the sake of legacy APM should rise above kuti maboza timene kunena anyamatawo anyamatawo ndi amene akupindula anasankha and there is a clip APM ananena kuti ndansankha mayi because of her integrity ndipo sindene pano kuti chimene makosana awa akupyepyezera kuna kuti pakhale ngalo pakati pa APM ndi Dr. Genius ninkhani yakatangale mayi uja is a no nonsense person so afuna apaize njira zoti azisokoneza wachikuliwefa nanga APM pano is busy with office work za background bweza kuthamanga kanzingeni ndi Dr. Genius afuna azipindula and akupindula big time at the expense of Malawians at the expense pa Malawi 3 million voters ndifanya yake ndenechi kuti Amalawi ankafuna APM abwerere because amaziwa kuti statesman is a good leader amafuna dziko likhale ngati Singapore koma people did not vote for DPP chifukwa chani amaziwa kuti DPP kuja kuli uje amapanga zakuti wakuti amapanga zakuti and lero mopanda manyazi they are doing the very same things zimene ankapanga 2019 zimene Amalawi anadana nazo akupanga zomwezo now ndifuna ndiauze what you don't know is munganza ngati mukuchenjera koma lero Malawi anachenjera kwambiri chili chonse chimene kupanga anthu akupanga document and evidence nayo zimene mukupanga chimozimozi munthu woledzera mumaziwa kubala kumakhala mastudu apa mwamba chonchi ndio ukalezera kwambiri matha kukhala chonchi ndio magwa papers kena koma zazuka mukakhala ndimwe kuti anthu sana ndione anthu akuona you know who is messing up so ndifanya yake anthu adadana ndi DPP ndifake anthu anavotera APM ngati munthu osati DPP chifukwa chazopanga ichi now nthawi sinathe mwezi ndo wa 9 mukonze zinthu sana pita kubreak anamiwa ngati mkulu omenyera ufulu wa anthu komanso makamba kwambiri za ulamuliro wabwino mpando wa vice president iwo tikuyenera kupitiriza kukhala nawo ngati mpando wa vice president fatika una ndopanda ntchito kapena tikuyenera tithetse tibweretse mpando wa prime minister kapena president azikukhala president lamulo tikamapanga tisamapange with someone in mind imakhala lamulo oyipa timene fatina kuti padakali panopa APM this is an opportunity akonze zina lake akonze legacy yake akonze the Mutharika name they should mend fences ndi akapanga mend ma fences tizabweza debate in fact tinapanga press briefing 2024 kuti titaona mene ana ataira kutali achakwera kwata achilima kutali tidanena kuti do we need mpando umenewo mukamayangana kumapetoko the answer is no koma ino sinthawi yabwino tikambezi mifa tizikamba chifayo kuti tinji kungalukana kumene kulipo anthu anasankhana kumbali ene kuti Kanzinge Njihanda anamusankha kumupanga promise kuti Kanzinge ndi president zateka ndiye lero asapange za ife kwathu kuchilomwe timati club sikukure mukamapita kuti mukawoloko nsinje mumapeza kuti nsinje wazaza ndiye mwamuza muthu asendibereke kunsana ndifuna ndifike kusiya kusinigate kuwoloka ndiye amapeza kuti muthu amubala kunsana wamuwolosa akafika kuje ndamana kuti ndini njala amafuna akuje iwe so kantima akaka club sikukureka ndiwoloseka kutafune ndikachabe njeno timete kufuna ife APM is a statesman tikumpempha kunena kuti
forget the lies amene akuzana nyamatawa. Malies amabweresa dale kuti azipanga benefit, malies amabweresa fajenasa kwawo pa madana ndikatangale mend the fence mukonze legacy yanu ndekenaka tizapanga debate. Koma honestly speaking mpando huu umaoneka kuti mkongo tayira ku ndalama. Koma this is not the right time to discuss. Fatikatere tikanga tetu kumpasa satana mphamvu. Satana samafika kumombera manja at all cost. Choiba chili chonse tizidana nacho regardless kuti wapanga ndani. Kumbukani kuona programu hapa dada mwetu cheza ndia Sylvester Namiwa kugamba nkhani zosiyanasiyana zomwe zili mdziko mwathu muno. Iwowa ni mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED. Tuna neso ikata breki. Ngati mukutsegula kanema wanu wa Mibawa Television, program ineyi tukucheza ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la CDED, omwe tukambira nkhani zosiyana-siyana. Mbuyo Anamiwa, anthu amakutengani ngati kuti nthawi chomwe wapanga zionetsero nthawi ya Malawi Congress Party ikulamulira mpaka amene adakuchita ni chiwembu izo sitikakambe zili ku koti. Amene khanga ni mkulu wa chipani cha DPP, amene yu ndi member wa chipani cha DPP, zona zene zili inu nda DPP ati mapangira wapa kuda paseno dindo nde malongolatu chilowere nawa kulembera ACB makalata pakuti pakhanga chakuti ati kuti mwina andikhazike chete anthu amatero ndeta no ku ambassador sitidakoneni kuma body sitidakoneni ndina DPP mena wafusira anthu ziko kabisa ufuna fuso lyango lono ndina DPP sine wa DPP koma ndinonda ine ndi Malawi. Koma ndifuna ndinene kuti by nature munthu ina lesa wa moyo kapena munthu a human being is a political animal. Kusonyeza kuti aliyese ndifanike amanena kuti tikavote amakavota ifama zo kuti aliyese mumtima mwake amakhala ndi anthu amene akuona kuti awa mfundo zimene makamba mwina zikuna kuza kulisintha. Musayiwale kuti we have got our own aspirations and goals as a people and as a nation. So ine ni munthu amene ndimakhala kuti naneso ndi ma aspirations and goals kuti ndimakhumbira kwenikweni chimene ndimafuna for this country is we should have a vibrant democracy and a ticking economy. An economy yonena kuti siuna lake 5-6 muyime pa roundabout hapo muone likukumwera anthu amene limayenda pansi kumapita ku Bangwe. Mwauzenso akuli Longo office akapite ku Mtandire komanso Nzuzu akaone kunjenga utuwa amalawa akuvutika. So chimene mafuna ine regardless of who the president is, we should have a ticking economy. Ticking economy izikhala kuti wakwira ntchito walandira salary yazikwana kulipirana fees kuthandiza makolo komanso kupeza kuti lero tikajeko kumalo odyera kucha. Koma pano panifanda kuuze ni lero amene akukwanisa zimene ndamene akuba. Munthu amene ali an honest person, even wa business amene azukanika kuti ulipirana school fees kuchita kukakamiza, kuti even uthandiza makolo kumuzita kukakamiza, kupita chipatala kumene mankhwala kulibe. Tikati vibrant democracy unena kuti munthu azitha kuyima nkuyankhula maganizo ake osamenyedwa osatukwanidwa because tinavomera diversity. So ineyo si munthu wa DPP, ine si munthu wa ndale ndiponso kwathu constituency yathu kwayambirira ndi Cholo Central mbali nayi yonseyo inali m'manja mwa olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri ndiye anayidula kwina anakuli Mangunda Konjeni constituency mafumu akhala kubwera ku Lilongwe kusabwira kangapo konse anamiwa tini mukatani tini mukaime andi ndifuna ndine pano akanakhala kuti ndinafuna ukayima anthu akuziwa kumene akanandivotera. So ine si munthu wa ndale ndilibenso chidwi ndi ndale ndikanakhala kuti ndiotengeka ndi ndale ndikanapanga ndale bwezi pano ndi Phungu Konjeni Mangunda constituency kuti mupange proof mupite mukayambira pa Mangunda panja mukapange mukafuse mafuso anthu maganizo awo akakuuzani. Koma chimene mapanga ine malilira zikoli chimene ndimafuna ine zikoli ndifuna kuti asogoleri azitisiya lilira bwino kuelekeza mene nalipezera kwa mndati muyang'anisise asogoletika hapasa amati wononga zikoli kumali wononga. Now we takhandiza ka 5 zoononga mu nthawi ya MCP ngati sichenjera pano ngati Malawi sazuka zaka iziso 5 zinazonongeka. So as a country we cannot afford to lose a decade kumangozungulira pamozi. This is why stikhala pansi timayankhula nkhani ya ma appointment nkhani yabwino kwambiri
sile didamba 2019 president anali Professor Arthur Peter Mutharika timu yawo yamba ichi anthu ankanena kuti yayi amene ina miwayi ndi wa MCP ina kuti yayi ngwa UTM nanga sindi nkatolika chisawo siso ndi nkatolika kena aka DPP yachoka anthu amati chani ndikadeti munthu we lero tabwera sindikuzo kuti akuti chani ngati ama appointment anthu ndi anene iyayi amene ujamusanga khala mu cabinet iye amene ujapita mbodi amene yapita ku embassy here I am I'm representing Malawians. Nchito yanga ndona kuti amalawi akazayamba kukondwera, amalawi akazayamba kusekerera, amalawi akazayamba kumva ngati ndi dziko lindilawo, ine nchito yanga izatha ndizakhala basi. I'll be a happy person. Dziko lino anamiwa taona mabungwe osiyana-siyana ama first lady akubwera. President akabwera mkazi wake amayambitsa bungwe lochita ntchito za chifundo. Mwina ndi nthawi yokhaya Dr. Joyce Banda yomwe sidakhala first lady and first gentleman koma iwowo za mabungwe sadapange nawo. Mukamaona ngati amodzi omenyera ufulu nkhani ya ulamuliro wabwino ndi kuonetsetsa kuti miyoyo ya anthu ili pabwino. Mabungwe amenewa kutipindulira dziko muno chiyambire ni ndale zathu za democracy. Indeed, and imene mulifunsa funso limeneli ndakumbukiranso nkhani ina nsuso kuti tizikambirana kuti kodi azikazi atsogoleri amathandizira bwanji pa ntchito imene azimuna awo amakhala nayo. Kodi ma first ladies, are they a case to the development of this country or they are a blessing? That's another issue kwa nthawi ya medicine kambirana jayambe kambirana. So kuti ndiyankhe funso wandiona kuti mukandifunsa zimadabwisa dziko lino kula anthu ena ake zochitika zawo zodabwisa kwambiri. Amalawi ambiri kuno amavutika below the poverty line. Amalawi ambiri pano pasapeza ndalama yokwana mwina 3000 pasiku. Ndiye zimadabwisa kuti kula anthu ena makhumucha moti azichita chifundo ndi anthu amene yakathandize sathandiza. Koma tikakhala ndi chisankho kabwera mkazi wa mtsogoleri amayambisa foundation yake. Mwakamba bwino kuti tinali ndi Ashaniru anali nawo yawo, Akalista Mutharika anali nawo yawo, Mai Monica Chakwera anali nawo yawo, watinawo Mai Gertrude Mutharika anali nawo yawo, atachoka. Now tiyambire pamenepo. Akanakhala kuti anthu amene amathandiza ma trust amene achi ndi anthu oona mtima ngachilungamo, bwezi bimu akuyithandizabe ili kunja kwa boma. Kwakuti mukafunse technically palibe amakamba za bimu nthawi imene malamulo achina Chakwera. Koma lero yabwerera anakaikhazikisanso ku State House tidamva anthu akumachita ma pledge. Banki ine inapereka 5 billion 1 billion pachaka. Munthu ine uchita malonda uziwika bwino anakapereka 1 billion. Ndiye tinachita chidwi tinauza Malawi kuti tipindule ndi democracy yathu tizikhala we should follow the money. Tidachita chidwi. Kuna kuti ndalama zimenezi zimachokera kuti ndalama zimenezi anthuwa amakhala kuti atibera misonkho yathu. Ndipo ufuna chitetezo amakayamba kukapereka kwa bungwe la mtsogoleri wa mkazi wa mtsogoleri kuna kuti zikhala ngati chitetezo. Ndifaki nthawi zambiri nkhani mati mukayiyamba muone kuti nkhani yetayiyamba koma sikune kuti yathera pati. Kunali kampani zonena kuti mu nthawi ya MCP timadziwa kuti nangati misonkho ya Malawi kubedwa kampani yake ndi unapeza kuti kampani zimene zikuthamanganso kupita kukapereka ndalama ku BIM ku foundation zilipo. This is in the public domain. Ndiye funso ndona kuti Malawi tizalekerera liti kuti mabungwe amene amakhazikisa azikazi atsogoleri kuzikhala njira kopitira ndalama zimene zithandize pa chitukuko cha dziko. Tikulondoleza kukwezedwa kwa mafuta. Tikandi statement posachedwa apa. I want to give you a classic example of what I'm talking about. Amera mu January anakweza mafuta. Adatiuza kuti chifukwa kuti abwerera ku automatic pricing mechanism. Ndiye automatic pricing mechanism timembekeza kuti maparamita ngati anga sinthe ndi FOB mtengo umene umangisa kuti mafuta achakachoka uko afike pa nyanja pacha kuti atengere pamene. Koma titachita chidwi kuyang'ana tinapeza kuti road levy ayikweza komanso marep levy ayikweza ndi 200%. I mean road levy marep has nothing to do with automatic pricing mechanism. For automatic pricing mechanism imatanthauza kuti ngati mafuta aja akwera kunjako kumene amakulako kunonso atani awakweze. Koma za levels nzathu zimene timaonjezera pa mtengo wachani wa mafuta uja. Ndiye muzisatize kuti kumarep amene amapindula ndani. Mupeza kuti uchana kapereka 1 billion ku BIM uja ndi amene maoda ambiri amarep rural electrification project amapindula ndiye.
Maona? So ifa nene pano kuti tiyambe kuyangana ndi chidwi ngakhale timayamikira kuti asogolera dziko azikazi awo amagwira ntchito zabwino, komanso kumeneku ndi kumalo kumene kumapita ndalama zambiri, kumene anthu amene kuti ayimbidwe mlandu amakathamanga ndi kukapereka ndalama ngati kuti ndi achifundo. Ndife kuti apereka ndalama kwa mkazi wa mtsogoleri wa dziko, munthu amene akupeza kuti anapasidwa contract mwachinyengo, mutani naye popeza kali kobisalira. So izizi ndi zimene simungazipeze kwina, mabungu ene sangakambe chifukwa chimene amafuna iwo amafuna azioneka abwino kwa anthu amene akuzunza Malawi. Koma kusiri tuna kuti nthawi yakwana tiyambe kukambirana kuti kodi akazi asogolera dziko amathandiza pa chitukuko cha dziko kapenanso ndi mbali imodzi ya mavuto athu a mdziko muno. Nkhani ya hotelo ya Mereris zinkongomveka m'manong'onong'o, koma anamiwa inu ndamene munabwera nayo poyera kufotokoza mmene zikukhalira, ndalama zikuchoka kuti, chikuchitika ndi chani, chikutani, mpaka panakhazikisidwa kafukufuku ndi Public Accounts Committee. Pano kuli palibe chonse chikumveka. Zikuyenda bwanji? Funso limene ndikanakonda mwafunsa cha ine ndalama acha choyambirira. Siku nakiti kupanga press briefing nazizimuka. Kuna ena ndalama gati? Hotelo anyake ndalama zija amadulidwa ndi anthu. Ndalama zimene zijazo amene amagwira ntchitoyo amadulidwa 5% amalipiro ake. Boma limayikapo 10% pamene pachapo. Koma nkhani ifeyo mabungu musi ya boma tayiyankhula koma achani akandalama aja ali chete. Ogwira ntchito mboma aja akhala chete. Akanakhala anthu amene aja ngoti nganthu kuti akumuziwa bwezi kuti mwina they are not enlightened. Koma awawa ngoti they enlightened ngophunzira, they understand the implication of zimene zikuchitika akhala chete. Now ifeso stingakhale chete ayifa tikatete tikhala ngati kuti tikuthandizira amalina kuti inu amene mukuona tikakhala kuti tiime pakatikati tikhati kupanga side of the oppressor. Nkhani ndiona kuti Malawi kuno kuti machita chibwana kwambiri. Chifukwa chibwana chinachitika pene pajapo ndi chibwana chimodzi chimene amapanga akapakula ndalama za boma. Nkhani imene sikuti ithaya. Komanso inu ku media muti ndivuto mundilolelero ndiyankhule. Chifukwa chona kuti tidawuzidwa kuti kuli kanema amene anajambulidwa amene akuonesa anthu akunyamula masaka. Chifukwa chani kanema mkati amene simna msewere pa mibawa popeza mibawa makudalira. Chifukwa inuyo kupatula pa president ndi nduna, kupatula pa aphungu ndi speaker, kupatula pa mabwalo pali gawo lina la boma limene muli inu a media. Chifukwa chani mibawa anthu makukhulupirira ndi azinzano amene mmanena kuti ndi fourth arm of government. Chifukwa chaniso mukupanga side ni ma oppressors. Tikuona ma articles newspaper yodalirika kwambiri kumasindikiza page yake ija pa mombaje nkhani zaboza kwambiri. Are we really sure kunena kuti nkhani imene tikakambirane tikane kuti tayimaliza osamuyitana mwenyo yokamfunsa kuti kuli wetatuuze kuti hotelo makulisa ndalama zingati oda wanapanga chani. Are you sure 90 billion ikaperekedwe a governor reserve bank osaziwa, ikaperekedwe ndalama imene 90 billion minister of finance osaziwa? Are we really serious? Voto watu limene paziko pano selective application of justice. Munaona zokambirana zochitisa manyazi kwambiri mnyumba mucha akabwera wa MCP mpeza kuti aphungu wa MCP mmene muja akhala chete kapena sankhalamo, akabwera umbali wa DPP kapena wa boma a DPP akhala chete kapena sankhalamo. When actually that was a serious matter because ndalama imeneja ikhoza kandi impact pasukulu dziko lino ngatiso pachuma. Komanso chino chino ndalama zimeneja ndi zambiri 1.3 trillion and zikubwerabe. Kodi can't we think of a meaningful investment to tipange now apart from a hotel? Anzathu ku Zambia alumikizana ndi boma la Angola akupanga refinery ya mafuta kumene kucha. Sitingatenge ndalama imene yokagula ma shares kumene kuchako ndikuyika pipe kuti mafuta azibwera kuti Lilongwe kucha azibwera pa pipe malo moma ngofupa ndalama kwa madobadoba. Now nkhani ndina kuti nkhani imene ijayo ngati ziko tikangoyilola kuti ithere pomwe pacha tivomereze kuti the next 5 years awazipanga exactly zimene mapanga MCP kunyamula ndalama kuthamanga kupita, kunyamula ndalama kuthamanga kumapita. Choncho tikudikira kumene ko baba Steve Malondera ndi komiti yanu mmene mulachina achinafuwa kaunda tikuziwa mulachina nkaka mulachina kweni kaliati tikufuna kanema mmene chabwere. Chinthu china titi ndi malamulo omvesa chisoni kwambiri, malamulo amene amathandizira katangale. Chifukwa itaitendwa National Bank kupita kumene kuchako ankanena kuti chifukwa cha
amati client confidentiality sitirusa chakuti. Koma we are talking of serious money here. Ndalama za anthu public money zatani zapita. Kuti mupite ku MRI lero mukapeza kuti wakuti samalipira msonkho kwa mukafuza kuti atithandizeni kuti magalimoto awo forex mulibe mzigo muno. Munapanga clear amalipira amati forex anaitenga kuti akakuuzani kuti because Mr. Ndamiwa because of issues of tax confidentiality situkulani sikupasa ndizimene. So ntchito tilinayo tili malamulo ena ake amene akuthandizira zoyipa mmene zikuchitika zimenezi anthu 3 miliyoni anavotera pe mwacha akuvutika anthu akuyenda pansi. Ndikunena panopa adimaki kwene kuti iyambe kugula chimanga pa mtengo wabwino chimanga chikugulitsidwa kwa mavenda kena akatika chedwa bizipeza kuti chimanga tifulaitanise forex tilibe ndi forex tipeze tikaitanise chimanga kunja pamene we are an agri based economy. Chifukwa chani tidasankha kumayangana zinthu mutali and tili malamulo ena ake oyipa kwambiri amene sakutitumikira. Choncho ndimafuna ndipemphe aphungu ku nyumba ya malamulo kuti nthawi zonse mukakhala pa komiti kapena mukakhala nyumba ya plenary muzidziwa kuti muli ntchito zitatu zoti mutumikire, muziyiwala zotumikira anthu andale chifukwa anthu anu akuvutika padakali panopa nena panopa amalawa anandi chiyembekezo kwambiri mboma ili koma chiyembekezo chayamba kupita. Ndanena kuti anthu amayenda pansi panopa anthu anaziwala kuchokera ukawale Capitol Hill kuchokera ku Bangwe uku kupita kufika town masana ndi madzulo mapita pansi. Kale muja anthu ankayenda pansi because amafuna kuti ndi safe transport ndigule bread lero phiti palibe malawa kugula bread. We cannot proceed like this. So timanika tikhazikise mfundo zonena kuti titeteze value ya kwachaija at the same time buying power. Nakamba pena pa just in passing kuti munthu amene akugwira ntchito an honest person amene akugwira ntchito lero sala yake sikukwana kuphatikiza even ma PS ma minister wabola ningofa apanga survive drama zakuba ife ku madabu lero upeze kuti ata akagawa njinga za moto akatani iwe drama zwazitenga kuti we should force these people to account for these things. If you don't do that mpeza kuti tizinguzungulira pamozi 5 years ipita popanda chochitika. So what am I saying is as a country we should get angry. We need holy anger. We need to follow the money kuti ndama zimenya zidapita kuti ndama zidatengedwa and ndinene pano kuti akanapanda mamumuza na DPP kuti ali mukati mwa nkhani imenya khali tatakale koma ikuvuta nkhani ife kuti akulu kuphatikizapo nduna ndama zimenya anagawana. So chimene tipange pano tipemphe malawa amene akusunga kanema amene atipasi tigwire nawo ntchito. Chinthu china mabanki mukumbukira kashiketi ndalama zina abedwa zinagwisidwa ntchito ku mabanki palibe munthu mmodzi anayimapo kuzayankhulapo za mabanki. Mabanki athu akuthandizira katangale, mabanki athu akuthandizira kuphinja Malawi ngati chuma cha boma sikuyenda bwino chifukwa chani cha mabanki. Ndipemphe ku mabanki kuthe kuti kuliko anthu ena amene makhulupirira tsogolo la dziko lino zinthu zonyasa zikachitika muzizibweresa poyera. In a country where malamulo akupanga protect anthu oyipa lamulo limene limagwira ntchito ndi naming and shaming. Chifukwa anthu akuba amafuna akamagwisa ntano muzaombera manja bige koma mukangonena kuti awa ngakubawa mawa sabanso. So tikaona kuti ACP aipanga capture, tikaona kuti Director of Public Prosecutions ampanga capture, tisataye ntima ya timudikhulupirira tungatife naming and shaming. Akhulupireni ni media houses kuli media houses ena amapanga chilungamo kuli ena tikuziwa kuti akutumikira kuzunza Malawi koma kwa anthu amene kuti tili kwa chilungamo atikhulupirira ndifake kusiditi ndi toll free lineage 4384 tiimbire ndipaseni information mukatipasa information ife tibwirese pambalambanda. So ndikuuza kuti marepu komanso road levy anakweza ndi 200% and ndalama zomwadziwa ndizijawo kupasana ma contract atali usapanga bid pene pale songova kuti auche apa sa contract iyo auja apa sa contract iyo ndalama zingizimi zikuzungulira anthu amagawana. Taona mulembera bungwe la CBMRA makalata nkhani yokuza katangale kuti mwina pakuti mtafufusa kujenga kunachitika yani apa pakuoneka kuti panachitika chakuti kodi uyu nkhani yake ili pati yokuza misonkho pali progress ina ili yonse chikuyankheni kuti akufufuza maonapo pa ground kapena kuchitika chonse ino bungwe la CDET kuti mabungwe da amenewa akupanga dizothekera kuti athane ndi katangale kapena kumenyana ndi kuzemba misonkho kapena ndizongo yankha pofuna kusangalatsa Amalawi. Ndizoyengo yankha kufuna kusangalatsa Malawi chifukwa chokuti kula anthu ena ake opanda mzimu akunena kuti muthalika umaliza ndi amene tiye ntiberetu. So anthu ngati amene musiyambekeze kuti apanga chilungamo ndi anthu amenewa amagwisa ntchito akapolo okondwa. Philosopher wina kana anena kuti adani freedom amakhala happy slaves.
anthu amene wamapasudi ma 100,000 ma 20,000 pena kwa paswa 1 million kumene kunena kuti mukangomva kuti sidedi kupanga press briefing muzipita muzikatukwana. Anthu amenewa ukafusa fuso labwino amabwera na amatukwana. Aiwala kunena kuti ngati mziko muno muli ma blackout they are not spared, you also they are involved. So amangoti yankha chifukwa kuti amadziwa kuti Amalawi akayankhula nkhani imadani imatha. The classic example ya Amaris Hotelo tonse tinakwiya lero nkhani yadani yatha. Lero ngati kuli ma blackout tinalembera agent tidapeza kuti pali company yake surprisingly company yomweyo aipasa contract boma la TPP matanza mbili amafuta indika company kina kake kamene akapanga register mziko lina koma amagwisa ntchito account imodzi adapasa contract yona kuti akonze ma genset kumapanga ndi kukanengo nde atapasa inali ya $800,000 koma atabwedesa katundu uja anapeza kuti katundu amene akanati agwire ntchito katundu ovomerezeka analongokwana $100,000 koma ndalama anayilandira. Nkhani yake ndimene tinalembera ACB anatuza kuti tita nkhani tisatira koma pakana kuli chete. Now ndikumaseka anthu amene kuti ma blackout what do you expect? Munthu anampasa contract machine wa Mitsubishi anampasa ma serial numbers koma anakabwesa mapansi osiyana. Ndikuyankhula pano mapatiwo ali kumapangako mapati ena ali kuti ali kukanengo kucha zangukhala. Now how do we expect kuti tikhale ni magesi when actually anthu amene tikuapasa ma contract kupasa atambwali. Chinthu china chonena kuti this Malawians politicians in fact anatipanga kuti anatisandusa ngati munda. We work for a certain very few business people amwenye, and there's one mwenye he decides who should get what at what price. Inuyo mtati mwachita makani manga kubweresa bidi yanu yabwino kuti mufuna mbweresa mafuta sakulowani. Nina pano pala anthu mafuta ajatafika po vuta kunali anthu anakambirana ndi ma refineries kuti atibweresere mafuta pa ngongole yabwino credit ya 180 days pafupi 6 months mtengonso wabwino premium wabwino koma anawa kana chifukwa chani mafuta kuti tibwere mafuta agule njuko muno tima amagwisa ntchito amwenye a certain katero uzere minimum. This is why kwa vuta kuja kusitira vumuzi kuja koma sinayambe kuganiza kuti kodi mu Africa muno mafuta mulibe mukuzoa kuti Angola mapanga refinery mukuzoa kuti South Sudan kuli crude oil mukuzoa kuti muleki Malawi muli crude oil. Chifukwa chani sitikambirana nkhani zimenezi nkhani ina ya fertilizer tita bwisa refinery yatu fertilizer tizipanga posera bomba Malawi ozipereka na Pauline Nzombe wanena kuti ndifani mange factory what is happening si kuti tumepa ija ingopanga zimenezi ndamwenya amene anja akugwisa ntchito anthu andale kumapita kumepa kuja kunena kuti factory imene isateke faikateka akuziwa kuti ndalama za subsidy programs saja. So sinkhani ona kuti ndipo zimamvesa chisoni bwana kuti anamiwa munayambisa nkhani yakuti mungoisiya no ndinanena ndibwereze pano kuti tisinthe zikoli si anamiwa okha si akalindo okha si akayesa okha si Steve Banda okha inonso anthu amakutukwanani eti koma nkhani kuti collectively Amalawi tibwere pamozi anthu andale ali ngati sponge akafika sponge mukamponya mazi amayachosa mazi onse amazikundikira. Now to get that water back, to get that liquid back, you have to squeeze. Anthu awa ufunika nditu tizagwira ngakhale malosa akhala bwino kuti asiye zimene akupanga zapo bi muona kuti 5 years imene titani ipitanso mazi ngati imene apitira 5 years ya MCP yapitaje. So it should be a collective responsibility. Palibe chaboma pasiko pano ndalama imene matolera MRA ndi athu ngongole zija tizapereka inu ndi ine ndi ana athu kale ina katithandiza ngati Amalawi koma timalekerera ya zasidedi na miwa amene ngwamisala inde ndo misala koma wamisala nthawi zake anaona nkhondo. This is why mukagaona kuja mentor ija anayika pafupi ndi barracks aziona kuti kuti chikuchitika mziko muno ndi chani. So the point is anthu ajama kuti yankha kuti azizidise farmers kuti timakwiya imafika size zina timazisiya zinthuza kena akapama bwera nkhanina nkumapitirira moyo kumapitirira tizatitumuka zaka 5 zatha palibe chimene apanga. So this time around tinanena kuti tikhale ndi value ya vote yathu. Accountability ziyamba pa district council ma DC awo nditu tiziafinya nditu whether it means nanena kali kuti kati agwira malosa khala bwino koma as long as is touching taxpayers money we need to follow that money. Nkhani yake ndi sponge ikamba mazi singangotulusa ndipo msayembekeze kuti andale awawa azipanga zinthu azipangira ife ndifake zinthu zambiri amapanga amayamba kuganiza za iwo. Ndipo sinjisanzo Dr. George Chaponda the Minister of Foreign Affairs anali nsukolo osusa boma ku nyumba ya Malamulo sikulagada ayima mu nyumba ya Malamulo. It is on record mahazard kunena kuti kuifuna company ya Madras imene kupanga ma passport lero kupanga ma passport nda 9 months into this administration. What has changed in between?
So inu ndine tikamanena kuti nkhani ndi anamiwa, nkhani ndi akalindo, nkhani ndi trapensi, kapena nkhani yaka yes, we are wasting time. Tikuononga destination. Tindi kuthekera kuti tisinthe zinthu. Ifa timavota ndi inu ndine, amene so timalipira sonkho ndi inu ndine. Ndalama zimango zibweresa pamuzi, ndi timalolera anthu ochepa. Ndipo talolera nthawi anthu ochepa, mafamili ochepa kumatizunza, anthu onse kumavutika. The time is now tisinthe zinthu. Tukusolezani anamiwa nthawi yachita njiru kuti munabwera pa program ino mina maomaliza minute. Tivale zilimbe. Nkhani yake ndiyo mwe ja sponge. Kunena kuti musaganize kuti makosa nawa apanga zofuna za inu ndine. Ayi, choyambirira akupanga za mabanja awo, akena akapanga za anawo, kena akapangiza zing'ono wawo, inu azakukumbukirani 2029. Kuti tikalembese, tikavotera zitiberanso. Ndi njira yake ndonena kuti inu amene muli ndi information mutipase naming and shaming. Tizinena kuti awo sikuwa kuna anapanga zakuti. If you don't do that, forget. Nimera jesera ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la CDED. Dzina langa ndi Steve Kondwa Banda, pitizana kuona zotsatira pano pa